Аьлча бидӀат лелош волу стагах цхьаьллиг цхьа тешам бац, цо деш долу къамелах я цо еш йолу Ӏамалах. Цундела бидӀат лелош волу стегца цхьаьллиг цхьа дика а, вон хила йиш йолуш дац. Цуьнах теша а тешна, я цо дийцира аьлла кхечун хӀума дийца йиш йолуш дац. Цундела цаьрга йогӀуьйтуш яц, я церан ялош яц. Кху метта хьашиятехь кхидӀа хьадуьйцу: «وهي أحب إليه». Оцу иблисина и бидӀат, иза гуттар а дукха ма деза, «من الفسوق والمعاصي». Фасикъ хуьлучул а стаг, я Ӏеса хуьлучул а стаг, и бидӀат леладар дукха деза боху иблисан. Аьлча, масала, цхьаъ Ӏеса ву, зина лелош, къаьркъа муьйлуш, хӀумаш лечкъош, цхьаъ ву бидӀат лелош. Цара шиннах уггар а дукха иблисина бидӀат лелош верг веза боху. ХӀунда аьлча хӀара герга ву тоба дан, хӀара вац герга тоба дан. «لأن», боху цо, гуттар а чӀогӀа доккха маьӀна хӀинца долуш дерг ду. «لأن ضررها في نفس الدين». ХӀунда аьлча хӀара къинош лелош верг вари, иза шен дегӀана бен зулам деш вац, зина дар цунна шена бен зе дац. И мегаш ду бохуш лелаш ма ваций, ци къайлаха дӀа а воьдий деш ду цо зина. Къаьркъа муьйлуш верг и шен дегӀана бен зе дац цо. ТӀаккха каравагӀа гӀаж цунна тухур ю, я эхарт дийнахь Ӏазаб цунна хир ду, вела иза. Оцу кепара хӀума лачкъош верг шена бен вац, каравахь цуьнан куьг доккхур ду, ца вахь эхарт дийнахь хьалоцур ву и, хьакъ дӀалур ду цо. Амма في نفس الدين, цо динехь хьан зе до дела. Дин дуй дин, цунна зе до цо бидӀат лелочо, цундела ду и иблисан уггар дукха везаш. Цундела ву иза эцу къинош лелочул а боьха, хӀунда аьлча ислам динна тӀе а детташ, тӀера дӀа а дохуш Ӏамалш еш ву. «وهي باب الكفر والشرك», боху, и бидӀат иза ю неӀ керстаналлий, ширкий а. Цу кепара бидӀаташ лелош берш тӀехь хӀара стенна тӀе боьлху? Дера боьлху керстаналлаш деш, ширкаш деш тӀе. Церан шадолу хӀума мегаш хуьлу. Цара цхьа бидӀат дой, цу бидӀатан тӀе кхиниг латтадой, цу тӀе кхиниг латтадой, я дӀадийна долу хӀун, дӀадийна долу диттан лагана тӀе генаш довлий, дана доккха дитт Ӏакхтарг муха хуьлу? Оцу кепара доккха хуьлу иза. И муха хуьлу? Дуьххьара жима бидӀат хуьлу. Юха тӀаьхьара хӀун до? Зераташ дуьйлу. Юханехь царна керташ етта. Юханехь тӀаккха цуьнан доьзалхо, хӀара овлияъ волу, юха цуьнан доьзалхо, юха цуьнниг, юха цуьнниг, юха цуьнан нана, цуьнан да, уьш базбеш, цхьаллиг цхьа бух боцуш, даздеш, юха царна зераташ хӀиттош, юха цига деха оьхуш, цигахь тӀавафаш деш. И шадерриге ширкана тӀе доьду, и ду хӀокхо дуьйцург. ХӀара жайна маца яздина ду хьайна хиъча? ХӀокху жайна 1050 шо хан ю кхуьнан. ХӀара хӀинца яздина дац. 1050 шо хан йолуш ду хӀара жайна. Таханлерчу дийнахь дуьйцуш долуш долу хӀума хӀинца хьадуьйцуш ду кхо. Иблис оццул чӀогӀа болх беш хилар гойтуш ду иза, даиман ду и тӀаккха. Кхин ирчаниг боху дӀа хӀокхо: «فإذا نال منه البدعة وجعله من أهلها بقي أيضا نائبه وداعيا من دعاته». Цу кепара и бидӀат лелош верг тӀаккха мила хуьлу хаьий хьуна боху? Иблисан гӀонча хуьлу боху. Цигахь аьлла дацахь иблисо: «Хьо сан гӀонча ву хьуна», хӀокхо аьлла дацахь иблисо: «Со хьан гӀонча ву хьуна», аьлла. ХӀунда аьлча эцу иблисан лууш дерг лелош ду кхо. ХӀокхо лелош дерг иблисан дезаш ду. Кхунна ша ву вац а ца хууш, иблисан хӀара гуш ву: «وهو يراكم من حيث لا ترونهم». Цо иблисан ган ма го шуна, уьш ца гарх ма боху иза, хӀунда аьлча шайтӀаш гуш ма дай цо, вайна уьш ца гарх. И иблис хьежа а хьоьжуш Ӏаш ду-кх, хьайна ву вац а ца хууш, шен наиб ву-кх хьо бохуш. Хьайна ву вац а ца хууш, шен гӀонча ву-кх хьо бохуш. Шен аьтту куьг ду-кх хьо бохуш Ӏаш ду иблис цунна.